Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Tanemmirt i wid-nni d yettuqimen les commentaires. Tanemmirt i les nouveaux abonnés. Tanemmirt-nwen yerkul. Anṣuf yis-wen yakk à la chaîne-inu. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Saki wwiɣ-awen-d waki isem-is l'aubergine. Batenǧal, ad s-ssewweɣ di lfur, ad t-bḍuɣ en deux, des barquettes. Donc, teḥwiǧem daki ayen i ɛla ḥsab lɣaci-nwen. Nekk ddmeɣ-d daki kilu werṭel. Voilà, batenǧal, ad t-tebḍum akkaki en deux. Sɛiɣ timeqqranin, sɛiɣ timecṭuḥin. Ad teḥwiǧem daɣen daki la marinade ay uqmeɣ i ta, uqmeɣ daki yiwet n tqerrut n ticcert, nnefṣ ufenjal n zzit uzemmur, ad ternum ifelfel aberkan, lemleḥ, ifelfel azeggaɣ, nnefṣ n tejɣelt yakul, ayen i xedmeɣ yakk daki. Kurkum, ifelfel aberkan, kemmun, lemleḥ, ticcert, daki uqmeɣ yiwet n tqerrut, daki uqmeɣ tlata n tfednin, i sa uqmeɣ i la sauce, yakk daɣen d ifelfel azeggaɣ. Ad teḥwiǧem daɣen yiwet n tebṣelt, ad tebḍum akka, ad teḥwiǧem daki 200 gram uyaziḍ, ad tebḍum akka d imecṭuḥen. Mačči obligé ma yuqem une grande quantité bnadem, ɣas akkaki ẓriɣ belli ɣlay uyaziḍ, beṣṣeḥ ad yuqem kan bnadem i lbenna kan. Ad teḥwiǧem yiwet n tmeqqunt lmeɛdnus, yakk fromage râpé sufella. Ad ternum daki, xedmeɣ daki yiwet n tfelfelt iqerḥen, waki i win i yebɣan ayen iqerḥen, daki snat n tfelflin, ifelfel leḥlu. Donc, daki tura, s tejɣelt ad d-bḍuɣ akkaki. Ad t-id-kkseɣ yakk akka. Ilaq ad s-teǧǧem iqecren-ines. Waki kan ad t-tekksem akka. Akka s tejɣelt yeshel, yeɛni lqaq. Voilà. Mbeɛd tura, ma gezmeɣ yakk akka, ad t-dehneɣ s ticcert-agi. Akka, ad t-dehneɣ yakk akka. Wakken ad tekcem yakk, ad tibnin batenǧal zdaxel. Voilà. Akka kan ad tent-xedmeɣ yakul. Mbeɛd ad tent-greɣ à le four. Sima ad tessewweɣ la farce, i s ad tent-ččareɣ. Voilà, akkaki. Akka, parce que sɛiɣ aṭas. Voilà. Akka lbenna, les épices yakul ad tekcem ar daxel, parce que twalam-ten, atenti d tizuranin. Akka. Voilà. Tura ad tent-kemmleɣ yakul, ad tent-sserseɣ di ssniwa, ad tent-skecmeɣ ɣer le four. Atan tura ččureɣ ssniwa, ad tt-rreɣ à le four, sima ad tessewweɣ la farce. Tura ad ddmeɣ ayen i d-kkseɣ akkenni seg wul n batenǧal-nni. Ad gezmeɣ akkaki en petits dés. Voilà, akka ad t-gezmeɣ yerkul. Iwakken ad t-rnuɣ di la farce. Ad yeww mliḥ mliḥ s leɛqel-is yerkul. Voilà, ad t-id-kemmleɣ yerkul. Tura xedmeɣ-d daki rebɛa tjeɣlin n zzit sans goût. Ad d-uqmeɣ tibṣelt. Ad tt-ǧǧeɣ ad teqli. Ad sneɣseɣ i ufornu. Wakken ad teww s leɛqel-is kan. Atan yewwa cwiṭ lebṣel-agi. Ad s-d-rnuɣ ayaziḍ. Ad s-d-rnuɣ ifelfel. Ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yeww daɣen cwiṭ. Acu kan, ilaq kan afornu ad yili à petit feu kan. S leɛqel, s leɛqel, ad ttewwan, ad wwen yakk s waman-nsen. Ur cerrben ara aman-nsen, bninit mliḥ. Donc, akka. Ad wwen kan s leɛqel-nsen. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki batenǧal. Ula d waki tura yeww s leɛqel-is ad yefsi yerkul. Ddun imekcamen daki yerkul. Isufar-agi. Tura aql-i rniɣ-d ɣer daki batenǧal-agi, ur ẓriɣ ara ma yella teslam-iyi-d liwelli. Donc, voilà, ad ten-ǧǧeɣ ad wwen daɣen cwiṭ akkaki, isufar-agi, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura ad as-d-rnuɣ lɛaqaqer-agi, lemleḥ, ticcert. Ticcert akka teqli daɣen deg-s. Voilà. Ma yella txuṣṣ lemleḥ, ad as-rnuɣ. Ulac, ad tt-ǧǧeɣ daɣen ad teww akka. Ad d-rnuɣ daɣen asuqma cwiṭ n lmeɛdnus, ad yeww deg-s. Yesɛa les vitamines aṭas, lmeɛdnus, yelha i la santé. En plus, bnin. Atan tura. Waman ki kullec yewwa. S waman-is kan, ur suqqimeɣ ula d tiqit n waman. Ma tettewwa lḥaǧa s leɛqel, s leɛqel, ad teffeɣ bninet, u ad teww mliḥ ama tefsi. Tura waki yewwa, ad t-ssenseɣ. Voilà. Tura atan yewwa kullec. Ddmeɣ-d, ad ddmeɣ tura la farce-agi, ad ččareɣ akkaki, ad tt-ččareɣ yakk. Bien sûr, kullec yewwa. Ad tt-id-sseḥmuɣ kan tura. Ad asent-rnuɣ fromage râpé. J'ai râpé daki 150 grammes au fromage. Atan tura kfiɣ kullec. Bon, tagi waqila teččur aṭas ɣef tagi, tagi meqqren. Voilà, ad sen-d-rnuɣ akka kilo fromage. Ad tent-skecmeɣ ɣer lfur. Ad ḥebseɣ. Et voilà le plat-nneɣ atan yewwa. Ssarameɣ ad t-terḍem, parce que bnin mliḥ, yelha. Voilà. Kullec yewwa. Attends, Ad tesɛeddim yes cclaḍa. Akka. Neɣ tzemrem les frites. Kul wacu i iḥemmel ad accompagner le batenǧal-agi. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Partagit-tt. Ɣas ma ur kent-teɛǧib ara, serset-iyi-d les commentaires, ad iyi-d-tinim acu i ixuṣṣen, acu ur nxuṣṣ ara. Voilà. Donc, voilà, partagit-tt tawacult-nwen, les amis-nwen. Ssarameɣ ad iyi-tɛawnem d'abonner à ma chaîne. S teqbaylit i la xeddmeɣ, ur sɛiɣ ara aṭas. Donc, ɛawnet-iyi, partagit-tt la vidéo-yagi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.